Jelas-jelasin aja bang, terangin sama anak buah. Itu, jangan belakang-belakang, harus jelasin sama anak buah. Ini yang perlu gua jelaskan sama lu orang semua. Betul. Lu baru kenal gua adanya di sini. Iya. Tapi belum tahu yang namanya seluk-beluk gua mempunyakan keluarga. Belum tahu saya mah. Anak Haji Marhasan, gua orang paling kaya. Oh, anak Haji Marhasan. Coba kawan sambutan. Apa nggak salah dengar bang? Abang kenal ikut campur bersama rombong-rombongan saya. Saya tidak tahu asalnya abang dari mana. Ketemu juga di tempat mabok, ketemu juga di tempat ngerampok. Bahkan gua juga udah lupa yang gua namanya punya kampung. Kok abang bisa ada di sini? Bisa ketemu dengan saya? Abang itu dari mana asalnya sebenarnya? Gua mempunyakan orang tua adalah Haji Marhasan. Daerah mana? Gua pikir dulu. Coba ama kampung dewek udah lupa kayak gua. Kelamaan gua udah punya kampung. Mana? Kelamaan gua udah punya kampung makanya gua lupa. Ujubune. Udah jarang berpikir gua punya otak. Gua punya orang tua Haji Marhasan. Haji Marhasan. Semua orang pasti kenal. Kalau nggak salah bagian Gantar Indramayu. Nah. Abang anak ya bang? Gua anak Haji Marhasan bagian daerah Gantar Indramayu. Nggak mungkin. Lu percaya nggak? Percaya nggak? Nggak percaya. Marhasan orang kaya, tanahnya di mana-mana. Kenapa abang bisa ada di sini? Kalau nggak kita ngerampok, abang nggak makan. Kagak kita malak, abang kagak ngerokok. Udah gue bilang, gue udah yakin pasti lu orang ini kagak percaya dengan gue orang punya percaya ucapan. Dari mana bang? Abang aja makan dari saya kok. Makanya lu dengerin gue punya cerita. Jadi Haji Marhasan punya anak dua, gua paling bontot. Terus abang gua yang paling tua namanya si Yayan. Oh, abang saudara. Nah, di sekolahin gua dari kecil nggak pernah lulus. Ampe udah gede, gua ada ceritanya yang namanya gua punya orang tua haji, kesebutnya haji, anaknya biar pinter walaupun kagak bisa baca, kagak bisa tulis, yang penting asal ngerti agama. Oh, jadi abang dimodalin? Dimodalin gua pesantren. Kok abang bisa ketemu sama saya di sini? Nah, makanya lu dengerin gua punya penjelasan. Coba. Di pesantren gua kagak lama, cuman dapat 4 bulan. Rasa kagak betah. Sebab kalau di kampung yang namanya Haji Marhasan, gua minta apapun udah pasti diturutin. Pasti, namanya orang kaya. Jadi maksud apa? Kagak betah gua ada di pesantren, gua buron dari pesantren tanpa sepengetahuan Pak Kiai. Oh, jadi abang bolos? Bolos, kabur, pergi gua. Nah, ketemu dengan lu orang nih. Udah hampir berapa tahun gua kenal dengan lu orang? 24 tahun. 24 tahun. Pantas udah nggak inget pulang. Nggak inget kampung sendiri. Udah nggak inget yang namanya kampung, apalagi bentuknya wajah orang tua gua. Jadi maksud abang seperti apa sekarang? Apa masih hidup, apa kagak gua punya orang tua. Oh, jadi emang merasa kangen. Nah, pengen pulang kampung. Betul. Jadi saya bagaimana, Bang? Kalau seandainya gua pulang kampung, lu semuanya ikut dengan gua orang. Lu jangan takut. Gimana? Saya mah bang, selain turut nggak ada lagi. Abang udah sangat orang tua, udah anggap kakak saya sendiri. Tujuan gua pulang kampung nggak cuma-cuma. Maksudnya? Harta banda orang tua gua yang segitu banyaknya udah pasti jatuhnya gua sama si Yayan. Orang kaya dong. Hah? Jelas, itu pun kalau orang tua gua udah meninggal. Berarti kita nggak usah ngerampok lagi dong kalau abang udah jadi orang kaya. Nggak usah. Justru gua berbalik pikir nggak ada gunanya hidup yang namanya merampok. Ya. Gua mau ambil harta banda orang tua gua. Gua mau bikin modal buat usaha dagang. Bang. Sekarang kita dari sini ke Indramayu kan bukan jarak dekat. Sedangkan kita boro-boro yang namanya buat ongkos rokok aja udah tinggal sepotong. Kalau masalah ongkos lu tenang aja. Yang gua pikirin seperti ini, Tar. Gimana? Rasa kangen dengan gua mempunyakan kedua orang tua, belum tahu Apa mati, apa hidup. Kalau seandainya hidup sudah pasti ketemu dengan gua orang. Ya. Kalau seandainya mati, paling juga gua minta diunjukin di mana kuburnya dengan gua punyakan saudara. Nah iya, jelek-jeleknya nama orang tua kita. Udah jelas yang namanya ahli waris segitu banyaknya dibagi dua. Kalau seumpamanya ada 100 nggak jadi masalah, gua 40, abah gua 60. Oh gitu. Itu nggak jadi permasalahan buat pribadi gua. Yang penting karena apa? kebagian. Yang dia kan tuaan. Ya. Kegantinya orang tua lain daripada abang nggak ada lagi. Betul. Itu pun kalau seandainya orang tua gua udah almarhum. Ya. Kalau masih ada, tetap gua pinta. Kalau seandainya di pihak keluarga gua ada yang serakah di bidang harta, udah pasti. Jangankan orang lain ikut campur, saudara pribadi gua bunuh mati. Udah nggak usah abang, pasrahin nama saya. Lu jangan ikut campur. Lu jangan ikut campur. Apa perlu saya culik? Nggak usah. Ini masalah keluarga pribadi. Ya. Abang gua bukan orang sembarangan. Gua tahu dari kecil abang gua bukan orang sembarangan. Nggak percaya sama gua bang? Lu nggak percaya sama ilmu panemu capek pamakai gua bang? Gua percaya sama lu orang. Sebab kalau yang namanya ilmu mah begini tar. Pohon kelapa tinggi ada yang lebih tinggi lagi. Ya. Nggak mungkin setiap pohonan yang adanya di bumi tingginya ninggiin langit. Betul. Makanya hati-hati dan waspada. Abang gua banyak dia mempunyai pergaulan. Satu, para jawara di bagian daerah kampung gua masih banyak. Dua, sama aparatur desa dia bergabung. Yang gua tahu itu dari dulu seperti itu. Kenapa kita culikin atu-atu? Abang nggak percaya tukang culik? Hah? Jadi maksud tujuan abang kita ini mau berangkat ke kota Indramayu. Ini hari berangkat ke kota Indramayu. Berarti semua kawan-kawan harus taki-taki. Semua kawan-kawan harus ikut. Siap tenaga. Bila mana kita perang, udah siap. Betul, itu yang gue pinta. Kalau berbicara ongkos seperti ini. Mana? Ini malam kita ngehibur di keluarga besar bapak apa ini? Nggak tahu, saya udah hampir 3 tahun baru nyapa lagi kemarin. Dari zaman almarhum sampai orang tua ke udah nggak kenal. Iya. Primadona Gombang Jaya, Bapak Lurah Mardi tadi dong loyong balik. Alhamdulillah sehat lagi, dengar kabar katanya orang tua sakit. Sekarang udah lihat sehat tadi, udah alhamdulillah. Ini malam angkat. Oh, malam angkat. Mudah-mudahan malam ramean, dari malam angkat sampai malam ramean, nggak ada halangan, nggak ada halungan. Amin. Nah, mudah-mudahan biar berkah selamat. Percaya Gombang Jaya dari dulu Raja Royal. Kalau orang sini mah jangan ditanyain namanya kesenian. Persilatan apalagi tempatnya di sini. Persilatan orang sini bisa semuanya. Ilmu penemu sampai pemakai orang sini gudangnya. Ya. Enggak seperti kita. Kita mah adanya di seni. Seni. Nih, ini hari lu minta lagu yang kira-kira enak. Ya kalau sama tinggal turut bang, apa aja. Oh. Kalau yang namanya ada Irake udah orang kenal, aku apa pengen negesin. Kalau yang namanya dia cuman gedenya 20-30 mah orang sini kagak sayang. Iya. Iya. Yang penting bagus dilihatnya, orang sini juga kagak sayang cuman ngasih di 2-30. Bang orang sini udah masih ada percaya orang sini mah. Apalagi besok ada Acep Dartam. Acep Dartam. Katanya. Ya, yang punya rumah gak kagak kenal. Iya. Sebab nih, sekarang mah ada kumisnya. Coba lagunya Peyem Bandung yang kira-kira enak. Nah. Terang. Alonnya kerja mah. Hiburan kon besar Bapak Sepo aja. Kita ngibur di wilayah Gombang Jaya. Dika wong adike Pak Endi. Ada apa Endi? Bapak Hajat Pak Endi sebut-sebut. Tos sekolah jarang Pak Endi saya pola be. Bapak Endi saya pola hajat. Rasa sebab arang jauh. Iya. Sampasa. Sampo asana mamahlina. Mana Pak Edi? Di Bandung foto sambarangan suwe ora jamu. Oh, Pak Endi mana tuh Pak Endi? Jamune. Oh, makasih Pak. Godong-godong ketimun suwe ora ketemu, ketemu lagi melamun. Makasih Pak. Suwe ora jamu, jamune anane tekel. Suwe ora ketemu, ketemu lagi ditinggal. Suwe Pak Endi mulai bertonjok. ora jamu, jamune godhong ora muteng. Ari suwe ora ketemu, ketemu pisan lagi nundutan. Suwe ora jamu, jamune godhong-godhong ketilan. Ari suwe ora ketemu, ketemu lagi di jalan. Suwe ora jamu, jamune godhong ketimun. Suwe ora ketemu, ketemu lagi melamun. Suwe ora jamu, jamune godhong ketimun. Ari suwe ora ketemu, ketemu lagi melamun. Suwe ora jamu, jamune anane ategal. Ari suwe ora ketemu, ketemu pisan aja ditinggal. Pak Endi. Ya. Saya mah udah tua. Ah, Orang yang namanya udah tua mah beda. nih. Tuh, baru yang punya hajat. Iya, alhamdulillah penglaris 50.000. Bang Mandor masih melohok kan. Iya. Kali namanya kita kerja semangat nah, ada yang nambahin. Sebab saya mah lagunya lagu dulu. Lagunya lagu perjuangan Dang Hyangnya Jawa Barat. Punya gelar Silih Asah Silih Asuh, makanya Siliwangi. Primadona Gombang Jaya, lagu kesukaannya orang tua saya itu, Bapak Lurah Mardi. Balik. Ya, tapi kan rekan-rekan Bang Mandor pada ada no. Apa? Coba tenang. Ada tebang namain 2 letter lagi mah. Coba Jang, lagunya Uang Si Siliwangi. Senyamplung baik kerja mah. Alon yang penting kelakon, gremet yang penting selamat, buat apa kerja gancang kalau bakal jadi pincang. Iya, kalau udah tua mah lagunya yang kalem-kalem aja. Coba Neng, Uang Si Siliwangi Neng. Nah, Bang Mandor dok. Romana udah orang kuat banget tuh. Lelah dari pagi ya, belum besok. Aleme, orang tua udah pulang. Ini kelebihan dia ini lagi. Biasanya digombang jadi wadon, sekarang mah jadi lanangan. Kalem. Sebut-sebut Ibu Saipul Hajat, Ibu Saipul Hajat belum ke depan. Penen. Sakim Pamadorujo Nyuk juga Luna Chandra Siliwangi Pak Endi Alubangku. Oh, Pak Endi lagi baik. Makasih Pak Endi. Ya diri geriganan Pak Endi Sepulape Mama Lina Sepulape diri masih ngajari ngaji. Mama Lina ya diri masih ngajari ngaji, masih ngemut gedengan. Hoyo adi serangan Mama Lina berapeti olah kacau aja teuing salira sabodi kembali lewat abong enak kanu goreng sabodi nyeri deh. Besok ada jaipongan datang lagi kemari. Kerajaan Singasari nu aya di kota Bandung. Jalma nu sok ngaji diri ngirungna teu. Mandor nambahin pisan lohor. Nih hari lu bertiga ikut gua. Ribut gua, lapar. Ada keduman. Nih, kalau kata topeng lu jadi tukang goong. Kalau seandainya gua ngomong dengan saudara atau dengan orang tua, udah kasih, begitu. Kalau ngomong saya jadi tukang goong. Nah, yang penting intinya gua minta ahli waris itu dibagi. Ayo, pasti bakal turut, Bang. Nih hari kita berangkat. Lu ikuti jejak dampak kaki gua melangkah. Ayo. Berhenti. Udah, Pak. Lah. Biar aman, Pak Haji. Itu masih ngap-ngapan baik. Jali. Udah lama lo kerja sama gua? Alhamdulillah, semenjak juragan ini masih, kalau kayak ibarat ayam masih pitik. Buset. Masih kecil begitu. Sekarang udah dewasa. Buset, kita baru kenal bapak. Apa untungnya lo selama ini kerja di rumah orang tua gua Haji Marhasan? Pokoknya masalah makan pakai cukup, alhamdulillah. Yang tadinya lu terhina, betul. Yang tadinya lu nggak punya gawean, sekarang diangkat derajat lo sama orang tua gua. Iya. Berarti lu balas budi sama orang tua gua, boleh dikatakan dari ujung rambut sampai ujung kaki gitu. Pokoknya begitu. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Bagus. Pokoknya boros sifat ada apa-apa, ya kan? Iya. Jangankan nih juragan, nyawanya rambut helai saya yang bertanggung jawab. Apa ngelai begitu? Rambut satu begitu selembar. Apa ngelai? Pakai bahasa Indonesia yang rada mendingan. Gue paham maksud dulu. Jadi begini, Le. Bagaimana kira-kira, Gan? Semua orang tahu kan siapa orang tua gua di daerah Gantar Indramayu? Apalagi ya kagak kenal sama Haji Berasan. Kalau ngomongin harta banda, boleh dikatakan Haji Marhasan udah nggak kehitung. Udah nggak kehitung, udah berbau-bau. Artinya begitu banyak orang kaya, tapi tidak seperti orang tua gua. Ini gua bukannya ujub, kenyataan yang terjadi di lapangan. Apa keistimewaan Bapak Haji? Lu tahu kan? Apa itu? Orangnya dermawan, sosialisasinya tinggi. Betul. Sama masyarakat, mau yang kenal, mau yang nggak kenal, saling ditolong sama dia, dibantu. Iya. Dia berpikir ngedidik anak begini, Li. Termasuk gua anak yang paling tua. Iya. Yan, kalau nanti baba udah nggak ada, harta segini banyaknya jangan lu pakai buat poya-poya. Kata Abang Haji. Pergunakan buat kebajikan. Benar. Buat nolong orang. Sebab buat amal lu nanti. Manusia selamanya nggak bakal di atas, Li. Kata Baji. Kata Baba Haji, gue selalu ingat pesan orang tua gue begitu. Syukurlah kalau emang ingat amanah-amanah orang tua. Justru yang gue takutin begini, Li. Apa bukan itu? Masalah nanti orang tua gue udah kagak gue ketiban banda. Yang gue takutin gue bisa nggak bawa amanah. Oh begitu. Itu maksud gue. Ya banyakan sih, banyakan. Nah, orang-orang nggak bisa bawanya. Itu dia, beda dengan saudara gue si Asep. Dikit-dikit ngerongrong, pengen minta ini minta itu, sekarang minta, sekarang kudu ada, nggak kudu besok. Asep. Makanya, Li, walaupun si Asep dia mudaan, wawasannya luas, pengalamannya cukup, iya. Tetap aja, Li, kalau tanpa restu ridho orang tua, dia mau jalan kemana juga nggak bakal berhasil. Nggak bakalan barokah. Karena orang tuanya nggak ngerestuin. Bener. Kecuali tingkah laku karakter si Asep dirubah. Iya. Mungkin itu bisa diridoin, Li. Udah pasti. Ya kan? Kan ada ucapannya. Bagaimana? Ridho Allah, ridhonya orang tua, ridho orang tua, ridhonya dari Allah. Benar. Itu ada ucapannya, Li. Tanpa ridhonya orang tua nggak mungkin. Nggak mungkin direstui sama yang Maha Kuasa. Betul, Li. Tuh. Makanya, Li, kalau seni topeng ini kita jangan ditonton dari awalnya aja lawak dan tari. Jadi topeng tuh ada pesan moralnya juga. Benar-benar. Ada ceritanya. Nah, cerita ini terjadi di daerah Gantar Indramayu. Benar. Yang nama ceritanya Haji Marhasan. Kita ambil sisi positifnya, yang baiknya kita ambil, yang jeleknya kita buang. Ini main di rumah siapa, Li? Di rumah Bapak Ondi. Endi. Pak Endi ya? Iya. Kita sambung doa sama-sama. Jangan ngajarin gua lo ah. Semoga keluarga besarnya selalu mendapatkan rahmat dan magfirah dari Allah. Amin. Disehatkan badannya. Amin. Dipanjangkan umurnya. Amin. Dijauhkan dari segala penyakit. Amin. Dan usaha apapun biar ketemu jalannya. Pak Endi, mudah-mudahan tahun depan saya doain Biar kuat berangkat ke tanah suci. Amin, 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 amin. Jadi doa mali nggak ulama, nggak kiai, nggak ustadz, sama aja panjak topeng juga. Iya. Yang penting tujuan kita baik, niat kita baik. Betul, betul, betul. Kita mah cuma hanya bisa syariat. Nah, hakikat mah tetap yang maha kuasa. Iya. Iya kan? Betul, betul. Nih panjaknya Ramajaya nih. Tahun besok mau pergi ke tanah semua nih. Wah, ada yang bayarin? Tanah longsor. Buset. Udah belum tadi? Umroh ada gini. Le, woi, jam berapa sekarang? Sekarang buset, belum datang jam 3, woi. Lah togel ke baru keluar. Kenapa, Le? Hah? Jam berapa sekarang? Sekarang kalau nggak salah baru jam 12. Jam 12-an ya, liwat-liwat dikit deh ya. Liwat-liwat dikit nggak apa-apa lah. Alhamdulillah, Le, Kampung Gombang Jaya. Masyarakatnya masih antusias. Iya. Apalagi ini sebenarnya malam angkat, Le, ya. Betul. Bukan pepekan, besok pepeknya. Tapi guyupnya orang sini, betul, kerjasamanya, kegotong royongannya masih tetap tertanam. Artinya persatuannya kuat. Benar, benar, benar. Sebenarnya kalau kita ngomongin yang hajat, Pak Endi ini bukan kagak mampu nanggap Rhoma Irama. Bukan. Kalau bicara seni, Pak Endi bukan kagak mampu nanggap band Pasha Ungu. Karena apa dia nanggap topeng? Dia cinta sama seni Betawi, bangga jadi warga Bekasi, bisa melestarikan kebudayaan negeri sendiri. Ini yang patut dicontoh. Cocok, cocok, cocok. Benar, benar. Nah kayak lu, apa? Kita lagi tugas. Lu centeng di rumah Bapak Haji Marhasan, berarti laksanakan tugas lu sebagai centeng. Iya. Jangan jadi centeng tapi lu ngawur, melenceng dari aturan. Iya, segala ngasak lah. Nah, segala itu. Inilah, itulah. Satu dulu pekerjaan mau pegang. Iya, benar, benar, benar. Pak Endi masih ada, Li? Ada. Yang mana orangnya, Li? Tadi mah ada. Pokoknya asal yang tinggi-tinggi gitu, gemuk. Iya. Le, wait. Nih lu kudu waspada. Sebab cerita inti ini baru jadi kembang, belum jadi buah. Lu tahu kan selama ini gua sama saudara nggak pernah akur? Gua paham. Nggak akurnya apa, Li? Karena kalau gua ngikutin amanah orang tua, gua takut, Li. Satu patah kata orang tua tetap gua ingat walaupun Bapak Haji udah almarhum. Iya. Beda dengan si Asep, selalu bersimpangan. Dia mah egois. Makanya ini Bapak Haji udah kagak, gua was-was, gua curiga. Curiganya? Bukan karena gua serakah sama banda, bukan, Li. Udah pasti si Asep minta bagian warisan dari orang tua. Iya. Maksud tujuan gua nih, lu gua ngobrol sama lu berdua di sini. Kalau satu saat si Asep pulang, dia minta bagian waris, lu jangan ikut campur. Oh, walaupun lu centeng gua, lu jangan ikut campur. Kalau itu mah udah di luar garis, itu mah masalah keamanan baru gua. Nah, tapi asal lu tahu, Le, kalau umpama nih gua sama saudara berantem saling begulung, lu jangan pisahin. Lah, ngapa emang? Bukan karena gua so jago, bukan karena gua pengen bela diri, karena gua bela nama orang tua Haji Marhasan. Oke lah kalau begitu. Saudara boleh satu kandung, tapi jalan dan pola pikiran tetap berbeda. Tetap gua bawa nama harkat dan martabat orang tua. Tapi kalau si Asep pengen jatuhin harkat martabat orang tua, musuhnya bukan orang lain, Li. Oh, berarti juragan. Nah, gua. Iya. Lu paham? Paham. Nah, bagaimana kalau seumpama si Asep ini bawa rekan-rekan? Itu baru urusan lo. Oh, begitu. Nah, kalau ikut campur, lu baru di situ, nimbrung. Baru gua turun anu, bro. Lah, set. Turun maksudnya jagain palangnya, turun tangan, palang dadanya lo. Iya, kali lucu itu, ge. Nih, sebagai centeng, gue pengen tahu niat pola permainan lo. Takutnya ntar di sini aja tampang lu gagah. Oh begitu? Begitu ada musuh, lu langsung melehoy. Iya. Boleh juga sih. Gue pengen lihat lu punya permainan. Mat! Emang masih belum yakin baik kan? Belum gua. Lah gua tiba ngedenger kata orang, belum niat langsung gua. Belum jelas. Belum jelas. Iya, belum tegas namanya. Belum tegas gua sama lu. Oh. Kalau Bapak Haji kali sama lu kenal gua dari gua masih kecil. Mat. Sinden ada sinden? Boleh gua pakai 2 malam? Hah? Bukan buat nyinden. Bawa ke anu no pinggir Kalimalang. Ngunder. Neng lagu. Sinden. Iya. Lagu ada lagu. Lah, romanya punya banyak. Dan namanya benci harus ngadepin tembok bae. Pegal. Pak Endi, saya mau hiburan nih, lagunya Serat Salira. Cocok nggak Pak Serat Salira? Tahu lagu tahun berapa tuh, saya nggak ngalamin dah. Buset. Serat Salira itu zaman-zaman lagu Daun Pulus bareng-barengannya. Tadi mah ada bapaknya Anton di Jabrik. Iya. Jangan ditanya di sini Mali. Iya. Lagi main di rumah Mang Gembor gua dulu situ tuh. Iya. Kemarin berapa tahun ya ngadep sono no, cuman ngadep ngulon no. Lagi main di situ tuh gua baru metak doang, Li, baru seliwak sono doang. Iya. Mang Gembor dari dalam rumah keluar lari tuh, lolo Li. Iya, namanya munyawer. Lah ngasih rokok filter 2 bungkus sama duit 20.000. Lagi Mang Gembor itu ya. Itu mending di sini juga menghadap sono. Berapa tahun kemarin lagi di rumah Mang Gembor. Iya. Di sini tahu Pak Endi mainnya. Lah, entah. Bohong, ngomongin lagi dulu, ngomongin lagi dulu. Pokoknya yang jelas mah begini. Duit mah jangan dipinta. Iya, ya. Rokok jangan dipinta, apalagi saweran mah. Yang penting kerjaan. Ya. Yang penting kerjaan kita dulu. Ya. Gua mah semenjak belajar manjak belum pernah butuh segala saweran. Oh, berarti lu mah dari rumah emang udah bawa bekal. Demi Allah, gua mah enggak butuh saweran. Iya, dibagi ge lu pulangin. Lah yang butuh gua nikis lah. Jia-jia juga itu malah. Coba Neng, lagu Neng. Pak Endi sebut-sebut Neng. Pak Gembor sebut-sebut juga. Pelan-pelan gerakannya, senyamplung-senyamplung. Sebab kalau kita bicara persilatan, Gombang Jaya ini udah gudangnya. Iya. Cuman bedanya kalau orang sini punya persilatan buat bela diri. Bener. Kalau kita, kalau kita seniman, silaturahmi, cari persaudaraan. Betul. Serat Salira. Edes. Wangita ditos katampi. Sindena orang mana tuh? Oh, Karawang dulu ya. Kina tunan pendi. Kina tunan mau emutan. Tasaki satresna sabodara cinta urang kedengar pada kokara pajar orang pileleyan. Pelan-pelan teluk kaki lu masuk ke panggung. Serat Salira Paendi Sepolape. Tuh. Tina jajaran kalima. Aya Neng, aya. Iya, makasih Bang. Mona gitu kepala. Sisa masuk sepirek kereti Pungutin li, pungutin. Ditumpakan Siap, siap, siap. Ku sapi apa namanya ditari kota pelakuna apalina ibulina lupa tanah jaga kuno. Makasih, makasih. Maksudare malipadi bapak tani hargana ngana 36 hargana ngana 36 jalan-jalan luru gunung ditarik kuroronaan Atur nuhun. pikir abdi barariku panutan jutong angkara palina ibulina jisama susu pirek keriti Mana? ditumpakan ku sampian Tukang bufet udah pada pulang ya. ditarik kota pelakuna lompat. Waktu tamasya kewinarian pulang-pulangku berbadan dua mesti tak dapat restu orang tua sayang aku rela dibawa pulang gak terasa udah setahun siapa mulai pending masih ada Lek berlagak pikun mengapa bang pernah pulang ke rumah apa namanya kepencut jande di Pulau Gebang waktu tamasya ke Binaria pulang-pulang berbadan dua apa ini mesti tanah perestu orang tua sayang apa namanya kepencut jande di Pulau Gebang lai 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 panggil aku si Japlan abang jarang pulang saya jarang dibelang waktu tamasya ke Binaria Pendi pulang-pulang berbadan dua Pendi mesti tanah perestu orang tua Pendi aturan kapayunulan enggak terasa udah setahun siapa mulai berlagak pikun mengapa bang gak pernah pulang ke rumah kepencut jande di Pulau Gebang. Ya Lek, buset. Sebenarnya gue malu ini Lek. Lah anak Haji Marasan orang kaya. Lagi nyari saweran. Aduh kan main dah. Bina-bina men ngakalin duit ini ya. Buset deh. Sampai pada gelap cing mata. Iya, gua kayak sebenarnya mah nafsu mah gede. Iya. Ibarat motor mah bodi masih bagus, mestinya udah ngelotok. Sebenarnya mah Lek, kalau gue mah di sini udah nggak asing lagi. Karena nggak gombang sama blok temu mah ya elah bener-bener batian. Oh berarti dekok ya? Dekok. Apa namanya? Dekat. Rumah gue tahu kan lo? Blok temu yang jaro besi itu, mobil Kijang Innova depannya. Oh rumah lu itu? Haji Amung. Tadi sore, potong lah. Lek, sekarang lu gua tugasin. Aduh tadi ada bendera. Yang tadi gua cerita, yang tadi gua omong. Haji Marasan punya anak dua. Sedangkan gue ini bukannya lagi akur sama saudara gua. Sedang ada konflik. Oh, berarti baiknya dong baik kebo. Nah, baik di mulut doang, basa-basi doang. Artinya gua nggak tahu. Baik kebo kalau lagi mau makan doang gitu. Jadi nanti gue pesan sama lo, kalau saudara gue balik nih, sumpama, udah pasti ini mah bukan sumpama, udah pasti. Dia nanyain hak warisnya, yang atas nama Haji Marasan, lo jangan ikut campur. Oh begitu. Itu urusan gue. Pokoknya siap. Kalau sekalipun lo mau ikut campur, paling lo tiba ngegongin doang. Artinya begini, lo ajarin itu adik gue dengan ajaran-ajaran yang baik. Iya, jangan bikin ibaratnya bikin onar, bikin macam-macam gitu. Itu juga ya kalau kepake. Iya. Kalau kagak, oh, set baru ge. Ya elah. Belum ge gue mingkem. Ya. Alhamdulillah ini udah kuru. Ini, Le. Baru kita diomong, Le. Mulut belum mingkem udah nongol duluan. Coba itu, Le, ada Le. Ada tame, tolong ambilin bangke. Bangku. Duk. Lu masak air, Ki? Oh, buat hidup kopi. Lah masak air buat apa lagi, Li? Lo mandi air panas kayak gini. Bukan mocoh. Buset, tadi gua bangke. Gimana kabarnya, Bang? Sehat? Alhamdulillah. Lama kagak ketemu, sampai kangen gua, Bang. Ya. Lo pasti nanyain keluarga ya? Iya, kabarnya. Yang namanya udah lama baru ketemu. Iya. Ngomong-ngomong lo di pesantren gimana lulus? Air dulu, air. Di pesantren lo lulus? Apa? Itu waktu di pesantren lo lulus udah dapat sertifikat. Pesantren? Iya. Yang pesantren ono yang di daerah Tangerang, pesantren Nurul Kolbi. Kan Bapak Haji dulu masukin lu di sono di Tangerang yang arah ke Balaraja ono. Mau. Ya gue sih kalau saudara namanya di sono baik-baik aja gue mah girang, Sep. Badan lu sehat, makan cukup, pakai cukup. Bapak Haji juga setiap bulannya ngirimin sama lu. Cuman nih semenjak beberapa tahun Bapak Haji emang kagak pernah ngirimin. Bukan karena ada sebabnya. Mungkin kalau gue cerita lu kaget, apa lu mau nanya apa gue yang ceritain? Maksudnya tentang Bapak. Tentang Bapak. Jadi gini, Sep, lu jangan nangis ya. Hah? Lu jangan nangis. Lu ceritain aja tentang keadaan keluarga. Bukan. Gimana kabarnya? Yang jelas kalau gua ngomong lu jangan nangis ya, ya. Nangis juga Bang, marah lu. Aduh, Le. Kenapa emang? Gua mau ngomong sama dia, Le. Tentang keluarga, Le. Tapi lu ngapa sih? Gua yang nangis. Iya, gua yang nginjek. Lu yang nginjek. Lah gua sampai orang kecandak ngomong diinjek. Ini dari pertama gua dateng banyak cerita, banyak ngobrol, gua belum pernah ngeliat orang tua nih. Di mana nih? Jadi gini, Sep. Nenek-nenek sama aki-aki. Gua to the point aja sama lu. Iya, iya. Babah Haji sama Mama Haji udah kagak ada, Sep. Why? Hah? Yang apa, Bang? Lu kaget jadi semua yang kaget ini. Bapak Haji? Bapak Haji sama Nya Haji udah almarhum. Alhamdulillah. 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 Ini yang dipanggil manusia durjana ini, Le. Hah? Nenek apa sih? Lada durjana pemetik kembang teletok. Kapan matinya? Lu inget nggak? Hah? Selama 2,5 tahun lu nggak dapat kiriman. Iya. Ya dikarenakan Bapak Haji mau udah kagak, gua mau ngabarin nyari lu di sono kagak ada, gua paranin. Gua datang, Li, ke pesantren dia. Tapi di sono Mama Kiai ngomong, si Asep 7 bulan terakhir ini udah nggak ada di sini, Bang, katanya. Ya mending kalau balik mah, kata Mama Haji begitu. Lah, tahu-tahu tinggal di sini. Terus dipendemnya di mana? Nenek-nenek sama aki-aki? Ya di kebun pekarangan ono dekat belakang rumah. Kebun? Iya, nggak mau dia ditaruh di pemakaman umum. Di pemakaman keluarga? Cuman gue tadi kaget lo ngomong begitu, Sep. Iya. Yang setahu gue nih ya, orang jangankan orang tua, Sep, jangankan saudara, tetangga meninggal aja kita ngucapin innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Nah, betul. Kita takziah berdoa yang baik-baik. Lah ini lo orang tua meninggal pakai alhamdulillah. Manusia apa lo, muka kardus bener lo? Otak lo di mana? Orang kalau udah mati, Bang, nggak perlu doa, nggak perlu kiriman makanan, nggak perlu apa. Kalau Iya. orang udah mati dikubur, ya udah diikhlasin aja. Kudu bagaimana lagi? Gua paham gua secara logikanya emang seperti itu. Orang mati emang nggak bisa makan. Udah nggak kenal makanan yang enak, nggak kenal harta, nggak kenal duit. Itu secara logikanya, jasmaninya. Tapi secara rohani dia masih punya urusan sama yang kuasa, Sep. Amal perbuatan dia di dunia, kita sebagai yang hidup nih, apalagi anaknya, doain orang tua yang baik-baik. Itu mah urusan dia sama yang kuasa mah lah. Jangan ngajak-ngajak gua. Ini. Enak aja lu ya. Gua nggak yakin, Le. Hasil dari pesantren ajarannya kayak gini, gua nggak yakin. Itu mah pesantren udah nyeliwa, itu udah lain garis itu mah. Pesantren dari mana? Nah sekarang begini gua tanya dah. Pesantren 7 bulan terus bagaimana? Ya itu mah tinggal terserah lo, itu mah jalan pikiran lo. Yang jelas, gua tanya nih untuk yang terakhir kali. Baba Haji nya Haji udah kagak, nah lu lantas tiba-tiba sekian tahun baru balik kemari. Ada apa dan maksud tujuan lu? Mau apa? Lah, nih, gua punya saudara bego. Gua punya saudara tolol ini kagak punya otak. Hah? Hah? Kagak punya otak lu gua anggapnya. Lu sama saudara kita. Lu ngecedok lu. Jangan ikut campur lu. Gua wajar. Gua kerja tanggung jawab gua. Ontong timur Jawa aja. Jarum patah, gua yang bertanggung jawab. Le, gua mengenang gua sama lu Le ini. Lo gua mah ngeliat lu jangankan sampai berantem ngomongnya cengap-cengap. Ngomong doang ya Roman sampai pada linglung. Jangan pakai segala ngomong ngedadak gua datang ke sini, Bang. Ini rumah orang tua gua. Masih sama dengan rumah gua. Gua lahir di sini. Ini kampung gua, ini rumah gua, wajar. Nggak usah lu ngomong, nggak usah lu ngucap di depan gua. Asal lu tahu, Sep. Lu ingat ketika Baba Haji sakit, kita dipanggil berdua, apa ucapan Baba Haji, amanah Baba Haji waktu itu? Lu nggak budek kan? Lu kagak buta kan? Lu masih ngedenger ucapan Baba Haji? Gua masih ingat. Sep, Yan, lu berdua, nih Baba Haji kalau emang orang tua udah kagak, lu jaga baik-baik harta gua. Bila perlu lu amalkan kepada orang-orang fakir, orang yang nggak mampu, sumbangkan ke masjid. Nah, lu berdua jadi anak yang soleh, jadi anak yang benar. Orang tua kaya ibaratnya bukan boleh muja, hasil kerja sendiri. Lu contoh Baba Haji. Bukannya ujub, bukannya takabur, itu pesan amanah Baba Haji. Lu inget kagak? Innamal a'malu binniyat, segala sesuatu tergantung kita punya niat, Bang. Hah? Cuma segitu doang pelajaran lu di pesantren? Udah begitu doang kali ya. Innamal a'malu binniyat. Udah itu doang. Iya. Sep, sebelum lu makan garam nih, gua udah kena asinnya duluan. Hah? Apa yang lu ucap, apa yang lu kata, semua ada di otak gua. Bicara wawasan, bicara pengalaman nih, gua abang lu, saudara paling tua. Setinggi-tingginya pundak lu nggak bakal nih bisa ninggin pala. Nih Bang, gua udah tutup poin aja Bang nih ya. Gua nggak mau bicara lama, sebab gua kesini datang bawa kawan. Ya udah lu ngomong. Sepeninggalnya orang tua, udah pasti ahli warisnya jatuh sama lu orang berdua sama gua. Gua tahu. Terus? Nah, yang gua pinta kalau emang orang tua udah kagak ada, gua mau tanya, surat sertifikat tanah, suratnya sertifikat yang lainnya pada kemana? Gua minta dibagi dua. Buset. Kalau kata hitungan 100, nggak jadi masalah. Gua dikasih 40, lu 60, nggak jadi masalah buat pribadi gua. Gua buat modal usaha. Itu doang yang gua minta sama saudara. Berarti jauh-jauh datang lu dari Tangerang kemari, tujuan lu hanya satu. Pengen tahu Baba Haji masih ada apa kagak. Setelah Baba Haji kagak, lantas lu pengen minta waris gitu. Itu lu punya hak. Gua kagak larang lu bicara seperti itu. Ahli waris orang tua kalau bukan jatuhnya sama lu, sama gua mau ke siapa lagi? Ih, lu kan sama orang ono. Lah kagak mungkin orang ono mau dibagi. Lu boleh bicara begitu, tapi dandanin dulu akhlak kelakuan lu. Hah? Lu ingat Baba Haji masih ada. Dikit-dikit lu kena denda. Hah? Dikit-dikit lu bikin masalah Baba Haji yang punya urusan. Wajar anak orang kaya. Dikit-dikit lu bikin onar. Bahkan beberapa orang perempuan datang ke rumah minta tanggung jawab sama lu. Dok. Wajar lanang mah. Ya bukannya wajar. Masalah duit kan gua nggak cerita. Baba Haji orang kaya, tapi masalah malunya ini. Masa anak haji merasan contoh perempuan mana yang kagak melotot kalau ngeliat duit banyak? Hah? Gua belum telanjang aja perempuan udah telanjang kalau ngeliat duit banyak. Ngantrong-ngantrongin dewek. Naikin gua, udah begitu perempuan. Lah, lu kagak sadar. Kaya. Buktinya, saya saksinya. Lu jangan jadi saksi lu. Gua tamparin berarti lu sama dong. Hah? Kenal aja baru lu. Berarti lu sama dong lah. Bangsat lu. Lu dari mana? Iya. Oke. Apa? Wadon mana yang gua kagak tahu? Tahu emang lu. Tahu lu pakai. Hah? Kalau gua ceritain lu malu. Entong. Ayo. Ayana mah kieu. Sunda dah gua dah. Kelupaan gua orang tadi situ ngobrol bahasa Sunda. Jadi begini, Sep. Sekarang intinya persoalan ini gua udah tahu bahwa datangnya lu jauh-jauh kemari pengen minta hak bagian waris dari Haji Marasan. Betul. Gua nggak panjang lebar sama lo. Sekalipun lu saudara gua, tetap lu punya hak. Lah jelas. Jali, tolong ambilin nono. Iya. Surat tanah yang dari BPN. Emang dia tahu ini? Dia tahu naruh dari mana ini? Lah, gua tahu. Orang udah rencana dari tadi. Jangan-jangan lu anu lagi ya? Maling kali lu ya? Apa itu? Ah. Bisa nggak? Coba mari kalau lu nggak bisa mah. Buluk punya utang 3.000. Lah bisa? Lu surat tanah bacaan buluk punya utang. Ayo. Yang baca yang benar nih. Yang mana surat bagian gua? Surat keterangan buru-buru ke desa pecah dua. Diberikan kepada pihak ke-1 satu buah peti mati atas nama Buluk. Lah iya dia juga ini mah. Udah nih pokoknya nih lu tanda tangan nih di bagian dari Haji Marasan, tinggal lu parap aja tanda tangan. Pegang lu. Kagak, gua kagak mau tanda tangan. Gua bukan orang bodoh. Biar sekolah gua kagak lulus, gua bukan orang bodoh. Berarti dia nggak mau. Hah? Lu kagak mau? Lah bukannya kagak mau. Terus? Lu terangin dulu, lu baca dulu biar jelas. Biar gua ngedenger, baru gua tanda tanganin. Surat keterangan pembagian ahli waris. Dari atas nama Haji Marasan kepada pihak ke-1 saudara Yayan dan pihak kedua saudara Asep. Jujur kalau gua mah nggak gua sebut ya, sebab habis buat biaya baba haji. Ah iya nggak jadi masalah buat lu mah. Tinggal lu doang nih, ada sisa buat lu. Jadi pihak kedua, bagian pihak kedua saudara Asep, tanah kering, tanah darat, belakang rumah lu tau kan tanah kita yang belakang ya, rumah, tahu. Rumah lama. Bukan. Luas tanah kering dari atas nama Haji Marasan untuk pihak kedua saudara Asep senilai luasnya 4 kali 5 meter persegi. Apabila yang bersangkutan tidak bertanggung jawab atas ucapan dari pihak pertama, maka akan dipertanggungjawabkan oleh yang berwajib. Artinya segala ucapan apabila salah nanti dibalikin lagi. Itu tadi berapa? 4.000 apa berapa? 4 kali 5. 4.000 kali 5 lumayan juga banyak. Hah? Itu ukuran kuburan. Ah, lu yang bener lu. Orang tahu ukuran, Bang. Kepahaman dia ya. 4.000 apa 4 kali 5? Gua nggak nyebut ribu. Di sini tulisannya 4 kali 5. 4 sama 5. 4 kali 5 berarti kalau kesononya 4, kesininya 5, panjang lebar berarti 20 meter. Sisanya itu buat majelis taklim. Nih, nggak ada nolnya, cuma 3, 2, 4, 0 ke bawah. Itu Hongkong tadi itu. Itu ya lu deh. Itu jorok apa sih lu? Ini ke juragan ini. Buset lah juragan ini dilepetin ludah. Sisanya kuburan, Bang. 4 kali 5 potong gaji kuburan. Iya panjang. Musola. Sisanya buat ngajiin. Kuburan berenang. 4 kali 2 meter. Deal. Bangsat, diam lu. Anjing lu. Gimana kalau emang lu sedia, silakan lu tanda tangan, lu bawa dah bagian lu. Gua ya masing-masing, lu masing-masing. Lu bilang tadi sebelumnya gua makan garam, lu udah ngerasain asinnya dulu. Iyalah, garam memang asin, Sep. Kalau berbicara lu hati-hati. Mentang-mentang bibir tak berbungkuk, lidah tak bertulang, lu berbicara seenak bacot lu nih, ha? Set. Bangsat lu. Gua hati-hati, emang lampu merah. Kira-kira lah ini abang lu itu budak. Set. Gedek. Campur lu. Lalu yang jangan ikut campur mah. Berarti gua anggapnya selama ini lu racunnya ya? Hah? Jadi jangan-jangan Bapak Haji mati juga diracunin sama lu. Hadiahnya emang begini, Sep. Itu amanah orang tua, gua nggak bisa ngurangin, nggak bisa ngelebihin. Adapun kesalahan dari tulisan tersebut itu bukan bikinan gua. Hah? Bikinan atas nama Badan Pertanahan Nasional BPN. Gua nggak bertanggung jawab atas hak pembikinan itu udah tertera di situ. Jangan kurang ajar lu ya. Siapa yang kurang ajar? Jangan serakah lu jadi manusia. Lu jangan nunjuk-nunjuk gua saudara tua ini. Gua nggak peduli siapa lu. Buset. Udah kucing aja. Ini udah kebangetan lu. Harta banda orang tua segitu banyaknya gua cuma dikasih 4 kali 5. Miliaran, masa Rumput kuburan doang. Punya otak ada lu? Hah? Lu berebut apa teh? Paham. Masih kecil lu berebut apa teh? Yang di Jagoana. Iya. Nih, Yan. Gua datang-datang dari jauh mau minta ahli waris, tujuan gua buat modal usaha. Dapet, gua ambil, gua buka usaha, kagak dapet. Jangankan orang lain, saudara sendiri model kayak lu gua bunuh mati. Jadi lu nggak terima? Ya jelas gua kagak terima. Atas persetujuan Bapak Haji sendiri lu nggak terima? Nggak terima. Begini Sep, Tara gua ngomong bolak-balik, judulnya intinya itu juga. Gua mah nggak mau panjang lebar. Nih terakhir gua punya ucapan saudara ningang saudara. Jalan-jalan ke Cilampayan beli peti isinya lilin. Daripada niat lu nggak kesampaian hari ini, pilih mati apa lu batalin. Setan banget lu. Habis kesabaran gua. Buset. Buset. Saudara tua mau dibatalin gua punya niat. Gitu. 3, 2, ini 40. Ya. Iya benar. Lu nipu apa sih lu? Hah? Dari Bapak Haji. Saldonya kagak ada. Nih, lu dengerin gua punya ucapan. Makan roti jatuh ke tanah, aki-aki lagi betikit kundur. Maksud lu? Biar kata mati berkalang tanah, setapak kaki gua kagak bakalan mundur. Oi. Buset. Gua potong lu, gua beli 5 lu. Hah? Setapak kaki nggak bakal mundur kata dia, Li. Berarti dia udah jago banget. Kira-kira punya perkataan. Sap. Makan teri di atas bukit, lu makan sambil tiduran. Nih lebah ini lu pilih yang kiri rumah sakit apa yang kanan nih kuburan. Buset. Coba lu balas, Ci. Balas. Lu ngomong, buruan. Lu singkat. Apa lu kata kuburan? Pilih kuburan. Bang. Gimana teh? Hah? Buset, emang orang santai itu. Air asem enak rasanya. Oh, bener. Apalagi ada goreng jengkolnya. Sama tuh nah, Bang. Ya. Ke kantor diklat lewat Taman Aster bikin golek dari kayu seri. Buset. Emang. Biar kata pantang lu silat pinter kecolek awak kau gua anggap seri. Lu bilang kecolek aja seri. Ayam jago bulunya hitam. Di bawah pagi turun berkabut. Maksud lo? Bang, lu gua tahu jago pakai baju hitam. Jangankan cuman jago, tiang listrik taruh di sini bakal habis gua cabut. Buset. Tiba boleh lu. Balas. Lu habisin. Bagian gua dewekan Li ini mah. Dia berempat. Nah, itu tadi gua tiang listrik gua cabut, ayo jawab. Makanya kalau ngomong kudu hati-hati, jangan sembarangan. Lu bisa mantun, Li. Burung dara, burung merpati. Nah, ini. Sekarang di rumah panggung. Mantap. Lu bicara pada hati-hati, jangan bikin orang kesinggung. Kalau ngomong bibir gua lagi pindah. Yan, ini hari gua nggak bakal lama. Lu keluarin suratnya atau kagak? Hah? Masalah surat udah gua bilang tadi. Kalau emang lu terima, lu bawa sekarang juga yang bagian lu. Kalau kagak terima, silakan lu angkat kaki dari sini. Berarti ini hari bukan orang lain yang gua bunuh, berarti sudah sendiri. Lu kepung, jangan sampai ada yang lari satu jiwa pun. Haji Marhasan bersama Ramajaya. Cek.